¿Alguna vez te has sentido acompañado, pero completamente solo? Desde fuera mi vida parecía perfecta, una casa bonita en una zona tranquila de Valencia, un esposo exitoso, un futuro prometedor. Pero nadie veía lo que pasaba cuando el sol se escondía. Las noches eran interminables. El silencio cortante. Samuel, mi esposo, viajaba cada vez más por trabajo, y cada vez que cerraba la puerta tras de sí, sentía que una parte de mí también se marchaba. Me quedaba sola, con una copa de vino en la mano, mirando las cortinas moverse con el viento. Hasta que una noche, sin planearlo, bajé las escaleras y mis ojos se cruzaron con los de Rex, y todo empezó a cambiar. Cada noche se convirtió en un ritual silencioso de resignación. Me desvestía lentamente, como si con cada prenda me quitara también una parte de mí. Las sábanas de seda marfil, que antes representaban intimidad y ternura, ahora eran un océano helado donde me perdía sola. El lado de Samuel permanecía intacto, frío, sin una sola arruga, como si nunca hubiera estado allí. Y yo me revolvía entre telas suaves que no sabían abrazar. A veces dejaba una almohada de más, solo para engañar a mi mente, como si su figura estuviera aún allí, respirando pausadamente a mi lado. Pero el silencio no miente. Y el silencio era total. Probé leer, sumergirme en novelas que me llevaran lejos, a otros mundos, pero incluso los personajes de ficción parecían tener más compañía que yo. Encendía una vela de lavanda, bebía una copa de vino, miraba el techo como si en las grietas pudiera leer alguna respuesta. El viento nocturno se colaba por la ventana entreabierta y me acariciaba la piel como un suspiro de algo que no está. Me sentía tan sola que incluso el crujido de la madera me parecía una forma de compañía. Y fue entonces, en una de esas madrugadas rotas, cuando algo se activó dentro de mí. Recordé a Rex. Sí. Rex, mi Doberman de pelaje oscuro y ojos profundos. Mi compañero desde cachorro. Lo había tenido siempre cerca, pero lo había relegado a la función de simple guardián, protector, un mueble viviente en la casa. Pero esa noche no pude ignorar la sensación. Algo me empujó a levantarme descalza, con solo una bata de satén que apenas me cubría los muslos, y caminar por el suelo helado de mármol hasta llegar a la estancia donde Rex dormía. Cuando lo vi, algo dentro de mí se rompió y se recompuso al mismo tiempo. Estaba allí imponente pero tranquilo, recostado en su cojín como si me esperara. Levantó la cabeza y nuestros ojos se encontraron. No hizo falta decir nada. Lo llamé en voz baja, con ese tono tembloroso que uno usa cuando necesita amor pero no sabe pedirlo. Me senté en el sofá y él se acercó con una delicadeza casi humana. Apoyó su cabeza en mi regazo y al acariciarlo, un suspiro escapó de mis labios. No sé si era alivio, tristeza o las dos cosas juntas. Sentí su calor, su respiración firme, su presencia inquebrantable. Y por primera vez en mucho tiempo, no lloré. No lo necesitaba. Rex estaba allí. Y sin decir una palabra, me recordó que aún no todo estaba perdido. Cada mañana comenzaba como si estuviera representando una obra de teatro. Me levantaba con movimientos mecánicos, sin alma, como quien se obliga a existir. Frente al espejo aplicaba base, delineador, labial rojo intenso, una máscara cuidadosamente elaborada para convencer al mundo, y a mí misma, de que todo marchaba bien. El maquillaje no era solo maquillaje. Era armadura. Seleccionaba la ropa con precisión quirúrgica, vestidos ceñidos, tacones altos que hacían resonar mi paso en los pasillos del edificio, joyas sutiles pero firmes, como si dijeran, aquí estoy. Entera. Exitosa. Feliz. Nadie imaginaba que bajo esa fachada perfecta había un cuerpo que apenas dormía, unos ojos cansados de llorar en la almohada, un corazón que latía solo porque aún no sabía rendirse. En la oficina, las sonrisas eran moneda corriente. Me reía en los almuerzos, compartía anécdotas intrascendentes en la máquina de café, incluso fingía interés en los correos de los clientes más pesados. Era buena en eso. Muy buena. Pero por dentro cada palabra me desgastaba como una piedra que raspa lentamente el fondo de un río. Y al final del día, volvía a casa. A ese lugar donde los muros ya no hablaban, donde las luces parecían más tenues, y donde todo lo que me esperaba era el sonido de mis propios pasos. O eso pensaba. Hasta que al abrir la puerta, una figura se erguía suavemente desde su rincón, Rex. Mi guardián.
Mi confidente. El único que no me pedía explicaciones. Corría hacia mí con esa energía contenida, y al sentir sus patas golpear ligeramente el suelo, algo dentro de mí se aliviaba. No hablábamos, pero nos entendíamos. Lo abrazaba, hundía mi cara en su cuello, y ese olor, a pelaje limpio y calor, me resultaba más reconfortante que cualquier palabra humana. Con el pasar de los días, sin darme cuenta, Rex se volvió parte de mi rutina. Ya no solo me recibía, me escuchaba. Yo hablaba. Sí, hablaba sola, pero con él al frente. Le contaba mis frustraciones, mis pequeñas victorias, lo mucho que odiaba fingir en la oficina, lo poco que recordaba cómo era sonreír de verdad. Y él simplemente me miraba. Pero, ¿cómo miraba? Como si pudiera ver detrás del maquillaje, del perfume caro, de los vestidos ajustados. Como si supiera que esa mujer fuerte no era más que una versión en ruinas, sostenida por hilos invisibles. Una noche, al regresar especialmente agotada, me desplomé en el sofá sin quitarme siquiera los zapatos. Rex apoyó su cabeza en mi muslo como siempre y sentí que iba a romperme en 1000 pedazos. Pero no lo hice. Porque él estaba ahí. Y por unos segundos volví a sentirme vista, de verdad. Aquella noche la lluvia no caía, golpeaba. Era como si el cielo también estuviera tratando de soltar algo que llevaba acumulando por demasiado tiempo. Las gotas estrellándose contra los cristales eran un reflejo exacto de lo que yo sentía por dentro: ruido, presión, desahogo. Intenté dormir, pero el cuerpo se me resistía. Daba vueltas entre las sábanas como si buscar una postura distinta pudiera cambiar lo que sentía. Cerraba los ojos y contaba los segundos entre relámpago y trueno, esperando que uno de ellos fuera tan fuerte como para borrar lo que me pesaba en el pecho. Y entonces lo hice. Me rendí. Me levanté con esa resignación que solo se siente cuando sabes que dormir ya no es una opción. Salí del cuarto sin encender la luz, apenas con la bata de satén que me abrazaba el cuerpo como un susurro. El mármol helado bajo mis pies descalzos me hizo temblar, pero seguí caminando. No sabía exactamente hacia dónde iba. O quizás sí. Rex ya estaba despierto. No sé si me esperaba o si simplemente nunca dormía del todo. Estaba ahí en su cojín, erguido como una estatua viva, con esos ojos tan humanos que a veces me daban miedo. Me senté en el suelo junto a él. El frío de la cerámica se colaba por mi piel, pero no importaba. Él se acercó lentamente como si leyera el lenguaje invisible de mis pensamientos, y se recostó a mi lado. Su pelaje húmedo y brillante desprendía un aroma a tierra y lealtad. Apoyé mi mano sobre su lomo y sentí como su respiración era tranquila, constante, opuesta a la tormenta que me habitaba. Pasé los dedos entre sus orejas por su cuello, y dejé caer mi cabeza contra la suya. Su calor era real, tangible. No era una ilusión. No era una promesa rota. Era compañía verdadera. Sentí su pecho expandirse y contraerse, y por un solo momento, deseé que ese fuera mi hogar. No sé cuánto tiempo pasó. Minutos. Horas. Días, tal vez, en mi mente cansada. Lo único que sé es que al volver a la cama, él me acompañó. Se tumbó junto a mí, no en el colchón, sino a ras del suelo, tan cerca que podía oír su aliento acompasado. Y esa noche dormí. Dormí como no lo hacía desde hacía semanas. Sin miedo. Sin vacío. Y ahí, en medio del murmullo de la lluvia, entendí algo que me dio escalofríos: había alguien en esta casa que nunca se iba. Que no tenía prisa. Que no ponía excusas. Y no era Samuel. Esa noche decidí regalarme un momento para mí. No por vanidad, sino por necesidad. Llené la bañera con agua tibia y añadí unas gotas de esencia de vainilla y sándalo. El vapor poco a poco fue envolviendo el baño, creando una atmósfera que olía a calma y a algo parecido al olvido. Me deslicé dentro del agua, sintiendo como el calor abrazaba mi cuerpo cansado. Cerré los ojos intentando silenciar la tormenta mental que me acompañaba desde hacía semanas. Pero no hubo tregua. Mi respiración se entrecortaba sin razón aparente. En mi pecho una presión extraña, una mezcla de ansiedad y expectativa. Sentía el agua recorrer mi piel como si cada gota arrastrara consigo emociones que no lograba descifrar. Y entonces algo se movió.
Al abrir los ojos, lo vi. Rex estaba ahí. Sentado junto a la puerta, en completo silencio. Me observaba. Su presencia no era extraña, pero esa noche sí lo era la manera en que me miraba. No era una simple mirada de perro protector. Era algo más, o al menos, así lo sentí. Rex, susurré sin saber si esperaba que se acercara o se fuera. Él ladeó la cabeza atento como si tratara de comprender qué pasaba por mi mente. Y eso me desarmó. Porque en esos ojos sentí que alguien me leía por dentro. Como si supiera que yo ya no era la misma. Como si él tampoco lo fuera. Salí del baño con una toalla de satén envolviendo apenas mi cuerpo. El aire frío me hizo estremecer, pero no tanto como su cercanía. Caminé hacia la habitación, y él como siempre me siguió. Me senté en el borde de la cama. El tejido húmedo de la toalla rozaba mi piel con una mezcla de incomodidad y deseo de prolongar esa sensación. Acaricié su cabeza con movimientos lentos. Le agradecí su presencia. Por estar. Por no juzgar. Su mirada era fuego quieto. Silencioso pero ardiente. Mordí mi labio como si eso pudiera contener el torbellino que crecía dentro de mí. No entendía nada. No quería entenderlo tampoco. Solo sabía que su calor tan cerca me devolvía algo que creía perdido, la sensación de ser deseada. No en el sentido carnal, sino en el sentido más profundo y humano de ser vista, elegida, amada. Quise apartarme. Quise recordarme que solo era un perro. Que esto no tenía lógica. Que yo estaba cruzando líneas invisibles. Pero el corazón no siempre pregunta. A veces solo actúa. Acércate, susurré casi sin querer. Y él lo hizo. Se sentó en el suelo junto a la cama, tan cerca que su aliento tibio rozaba mi piel. Yo lo miré y en su respiración pausada, sentí una paz peligrosa. Porque era real. Y porque empezaba a necesitarla más que a nada. Samuel volvió sin previo aviso. Ni un mensaje. Ni una llamada. Simplemente apareció. La puerta se abrió con ese sonido seco que tanto me conocía. La maleta rodó por el mármol pulido del pasillo, arrastrando consigo un eco que partía en dos el aire de la casa. Yo estaba en la cocina, con una copa de vino en la mano, observando cómo el rojo carmesí giraba dentro del cristal como un pequeño torbellino. Rex, como siempre, no se alejaba de mí. Sentado junto a la isla, firme e atento, como si supiera que algo estaba por romperse. ¿Qué tal estuvo el trayecto? Pregunté sin levantar la vista. Mi voz sonó tan neutral que ni siquiera yo la reconocí. Samuel se acercó y dejó un beso rápido en mi mejilla. Uno de esos besos que no saben a nada. Ni a amor, ni a rutina, ni siquiera a cortesía. Largo, agotador. Mucha presión por la cena de mañana. Asentí sin decir más. Y seguí mirando el vino, como si ese movimiento lento pudiera distraerme de la incomodidad que crecía en mi pecho. Su presencia no me incomodaba por lo que era, sino por lo que ya no representaba. Ese era el problema. Que no dolía su distancia, dolía que ya no doliera. Durante la cena, intercambiamos palabras sueltas, como dos extraños educados que comparten mesa en un vuelo largo. Habló de negocios, de clientes exigentes, de cifras. Yo asentía fingiendo interés, pero mi mente estaba en otra parte. O más bien, con otro. Noté que ya no me angustiaba su partida como antes. Es más, en silencio contaba los días para la próxima. Y eso me dio miedo. No por él. Por mí. Esa noche al acostarnos todo fue aún más claro. El lado de la cama que antes sentía vacío y frío ahora me parecía sofocante. La presencia de Samuel se me hizo pesada. No había cercanía, no había aroma a hogar, no había piel familiar. Solo un cuerpo respirando al otro lado del colchón, y nada más. Entre las sábanas me retorcí, inquieta. Rex, como cada noche, estaba acostado junto a la cama, observándome. Sus ojos brillaban en la penumbra como si supiera que estaba en medio de una batalla que ya había perdido sin darme cuenta. Y fue en ese instante, entre una respiración y otra, que lo entendí todo. Lo que había entre Samuel y yo no se rompió con una pelea.
Se fue apagando gota a gota, silencio a silencio, hasta quedar seco. Mientras él dormía plácidamente a mi lado, yo cerré los ojos y pensé en aquel que nunca me falló. En aquel que siempre estuvo. Y eso, me dolió más que cualquier traición. La noche se presentó espesa, como una manta húmeda sobre el cuerpo. Había algo raro en el aire. Las ventanas estaban abiertas, pero no corría ni una pizca de viento. El silencio era tan denso que podía escucharse la electricidad de los pensamientos no dichos. Me puse un camisón de seda negra, el mismo que solía usar en las primeras noches con Samuel, cuando todavía me miraba como si yo fuera un misterio por descubrir. Ahora me lo ponía sin intención, solo porque era lo más liviano que tenía para soportar el calor que no venía del clima, sino de la ansiedad. Me acomodé en la cama, buscándole una forma cómoda al insomnio. Samuel, a mi lado, dormía con la tranquilidad de quien no sospecha. Su respiración era rítmica, pausada, lejana. Yo, en cambio, me revolvía entre las sábanas con los pensamientos desbordándoseme por dentro. Mi mirada, sin buscarlo, se fue directo a donde estaba Rex. Fiel. Silencioso. Observándome. Siempre observándome. No como quien vigila, sino como quien cuida. Sentí como mi pecho se apretaba. Como si el cuerpo supiera que estaba a punto de pasar algo, aunque la mente aún se negara a admitirlo. No era deseo. No era pasión. Era algo más primitivo, más profundo. Era la necesidad de estar en un lugar donde no doliera ser uno mismo. Rex me miraba con esa calma que no juzga. Esa calma que desarma. Y yo, sin querer, comencé a llorar en silencio. Lágrimas que no eran ruidosas, pero pesaban como plomo. No sabía si lloraba por lo que se había perdido, o por lo que había encontrado. Me giré para mirar a Samuel. Dormía plácidamente, ajeno a todo. A mí. A nosotros. A lo que ya no éramos. Y ahí ocurrió. Entre la respiración de Samuel tranquila y ajena, y la respiración de Rex, firme y cercana, me sentí dividida. Como si existiera en dos mundos al mismo tiempo. Uno que fingía y otro que sostenía. Me incorporé ligeramente apoyando los codos sobre las rodillas. El camisón se deslizó por mi hombro, dejando al descubierto la clavícula. No lo ajusté. No me importó. Rex seguía allí. Y cuando nuestros ojos se encontraron de nuevo, sentí que me estaba viendo de verdad. Viéndome por dentro como si pudiera leer todos los fragmentos rotos que yo ya no sabía esconder. Me incliné levemente hacia él. Su respiración pausada me acariciaba la piel. Un calor diferente, uno que no quemaba, que envolvía. Y en ese cruce de miradas entendí la verdad más dolorosa: Samuel estaba presente, sí. Pero Rex era quien me habitaba. Desperté con una sensación extraña, como si hubiese estado flotando toda la noche entre la conciencia y el deseo. La luz dorada del amanecer se filtraba tímidamente por las cortinas blancas, dibujando sombras suaves sobre la habitación. Sentí el roce de las sábanas en mi piel, y nada más. No llevaba ropa. Mi bata de seda se deslizaba apenas por mi pierna, como si también ella se negara a quedarse. Pero no me sobresalté. No me sentí culpable. Mi primer instinto fue buscarlo con la mirada. Y ahí estaba. Rex. Siempre estaba. Acostado junto a la cama, con esa postura serena que no pedía nada, pero ofrecía todo. Cuando notó que lo miraba, se incorporó lentamente y se acercó a mí. Su andar era sigiloso, respetuoso, casi humano. Me mordí el labio. No por seducción, sino por nervios. Una punzada recorrió mi pecho, ese tipo de sensación que uno no quiere nombrar porque al hacerlo cobra vida. No podía ignorar más lo evidente: Rex se había convertido en mi centro. En mi punto de equilibrio. En mi consuelo. Y esa verdad, dicha en voz baja, me asustaba más que cualquier otra cosa. En el trabajo ese día fue un caos. Mis pensamientos estaban dispersos. Las palabras de mis compañeros me llegaban como si atravesaran agua, lejanas, sin peso. No respondí mensajes. Ni siquiera los de Samuel. Y no porque quisiera herirlo, simplemente ya no sabía qué decirle. Mi mente estaba en casa. Con él. Con Rex.
Me sentía vacía cuando no lo tenía cerca. Desconectada del resto. Perdida en una rutina que ya no me definía. Como si la única parte de mí que seguía viva fuera la que él tocaba con su mirada. Esa tarde al volver, el cielo de Valencia tenía un tono rojizo melancólico. Me quité los tacones apenas crucé la puerta, dejando que el frío del mármol me subiera por las piernas como una caricia terrenal. Fue entonces cuando lo vi. Allí estaba esperándome en la entrada, con su serenidad habitual. «Hola, amor», susurré sin pensarlo. Rex se acercó y apoyó la cabeza en mi muslo. Yo pasé los dedos por su lomo, sintiendo cada músculo bajo el pelaje suave. Y algo dentro de mí se quebró. Su cercanía era un alivio y al mismo tiempo, un recordatorio doloroso de todo lo que me faltaba en mi propio matrimonio. Esa noche no lo aparté. No fingí distancia. Me acosté sabiendo que el único calor que deseaba sentir era el suyo. Samuel no estaba, pero sinceramente ya no importaba. Porque incluso cuando volviera, lo que yo necesitaba, ya no era él. A veces creemos que el amor se basa en promesas, en palabras bonitas o en quien comparte la cama contigo. Pero esta historia me enseñó que el verdadero amor puede esconderse en una mirada silenciosa, en una presencia constante, en quien nunca se va. Rex no llenó el vacío que dejó Samuel, me mostró que ese vacío ya existía. Me acompañó en mi dolor sin pedir nada a cambio. Y ahora te pregunto a ti. ¿Estás compartiendo tu vida con alguien que realmente te ve, o solo con alguien que simplemente está? Porque a veces el silencio de un perro dice más que 1000 palabras de un humano.